cwrs pontio blwyddyn 11 i 12, Calcwlws Differol. Calcwlws Differol, nawr ni'n mynd i ystyried 4 darn o'r gwaith yma. Sut i ddifferu mynegiadau, sut i ddod o hyd i hafaliad, tangiad i gromlen, sut i ddod o hyd i pwyntiau arhosol, cromlen a'i natur, naill ai maximum neu minimum, a ni'n mynd i wneud differu o egwyddorion sylfaenol. Mae'r un diwetha yna yn mynd i esbonio i chi pam i ni'n wneud beth i ni'n wneud yn yr un gynta. Yn yr un gynta, byddwn ni'n dangos i chi dull cyflym i ddod i ddifferu mynegiadau. Felly, yn yr un gynta, ni moyn darganfod graddiant i gromlen ar unrhyw boint arno mewn dull cyflym. Felly, os i ni'n moyn, enghraifft, darganfyddwch amcangyfrif ar gyfer graddiant y gromlen y yn haflu x sgwâr ar y pwynt x yn haflu 1. Felly dyma ni, y pwynt x yn haflu 1. Ni angen gwybod beth yw graddiant y gromlen ar y pwynt yna. Felly beth i'n arfer wneud yn tygau yw tynnu llinell sy'n edrych fel bod e'n dangiad i'r gromlen ar y pwynt yna, a wedyn creu triongl a dod o hyd i y graddiant wrth dynnu yr gwahaniaeth rhwng dros y gwahaniaeth rhwng x, felly bydd ni'n gallu gweld pa mor serth yw e. Felly mae'r triongl, ongl sgwâr gyda ni, yn mynd o'r pwynt 0 minus 1 i'r pwynt 5,7. Felly i ddod o hyd i'r graddiant, ni angen tynnu'r ddau a sy'n ni'n mynd i ddechrau dy'r un top, ni fod i tynnu'r ddau o'r top tynnu'r un gwylod, felly 5 minus 1, nage, y 7 minus 1 ar gyfer yr a'r x wedyn ar y gwylod 5 tynnu 0. Felly gwahaniaeth rhwng x rannu'r gwahaniaeth rhwng a chi'n dechrau dy'r un pwynt mae rhaid chi ar gyfer yr mae rhaid chi ddechrau dy'r un pwynt ar gyfer yr x. Felly mae 7 tynnu minus 1 gyda ni am yr gwahaniaeth yn a mae 5 tynnu 0 gyda ni am y gwahaniaeth yn x, sy'n rhoi i ni 8 dros 5, sy'n 1.6. Felly mae graddiant y tangiad ar y pwynt yna tua 1.6, achos mae'r tangiad ni wedi tynnu gan ddefnyddio yn llygad yn edrych fel bod e'n mynd i fod yn 1.6. Ni wedi defnyddio triongl a'r pwyntiau yna. Cofiwch taw amcan gyfrif yn unig yw hwn. Felly beth yw graddiant y gromlen yn haflu x sgwâr ar unrhyw bwynt arno? Na ni ddim yn mynd i wneud tangiad ar gyfer bob pwynt sydd ar y gromlen. Felly mae rhywun wedi, so os ni'n cymryd y pwyntiau 0, 1, 2, 3, 4, felly yn haflu x sgwâr, felly y pwynt bydd 0, 1, 2 disgwirion 4, 3 disgwirion 9, 4 disgwirion 16. A mae rhywun wedi tynnu'r llinell a dod o hyd i'r graddiant a wedi cael y pwyntiau yma. Felly 2x, ni'n cael y graddiant 0 pan mae x yn 0, i 2 pan mae x yn 1, fel welon ni gynnau, 4 pan mae x yn 2, 6 pan mae x yn 3, a 8 pan mae x yn 4. Felly y graddiant yw 2x, mae'n dweud yma. Gen i weld pam nes ymlaen. Pam mae'r graddiant yn 2x? Hynny yw, pam mae'r graddiant 2 waith gwerth y cyfesurin x? Felly, defnyddio differu ddarganfod graddiant y gromlen. Ar gyfer y gromlen yn haflu fx, lle mae fx yn fynegiad yn nhermau x, rhoddir y nodiant ar gyfer y graddiant gan dx. Ni'n differu yn nhermau x. Yn benodol, os yw yn haflu x i'r pŵer n yn unrhyw rif, gysonen, y differiad cyntaf neu deilliad cyntaf, geiriau sydd angen i chi ddysgu, yn dynodi'r graddiant yw, so dx yw'r graddiant, yn n
x i'r pŵer n minus 1. Cofiwch, oedd y gromlen i ddechrau yn haflu x i'r pŵer n, a mae'n cael ei roi chi, bydd ni'n esbonio pam ar ddiwedd yr gyflwyniad yma, am ni fod yn n x i'r pŵer n minus 1. Neu, chi'n gallu gweud differiad yn ôl x, y gromlen y, so dx, y gromlen y yw n x i'r pŵer n minus 1. So dwy ffordd o ysgrifennu yr un peth, bod ni angen differi y yn ôl x. Ni'n llosi gyda'r pŵer, felly y yn haflu x i'r pŵer n, felly ni'n llosi gyda'r pŵer, so n, a wedyn tynnu 1 oddi ar y pŵer. Felly n x i'r pŵer n minus 1. So n yn dod lawr, x, tynnu 1 wrth y pŵer, a ni'n cael x i'r pŵer n minus 1. Nodyn, os yw y yn haflu x i'r pŵer 1, bydd dy dx yn 1 llosi x i'r pŵer 0, felly 1. A hefyd, er enghraifft, os yw y yn haflu 7x i'r pŵer 1, 1 yn dod lawr, felly 7 llosi 1, x i'r pŵer 0 sy'n 1, felly 7. So dim ond x i chi, mae'n dod lawr i'r cyfernod sy'n o flaen yr x. Felly 1 dychmygol o flaen yr x na, a 7, os di yn haflu 7x, y graddiant yw dim ond 7. Ac os yw yn haflu 3, neu unrhyw gysonin, bydd dx yn 0. Does dim graddiant o fe, bydd e'n mynd ar draws lle mae x yn haflu 3. Does dim graddiant. Felly chi'n gallu dychmygu mae hwnna'n 3x i'r pŵer 0, sy'ch chi am. Y 0 yn dod lawr i'r llosi, felly mae 0 llosi 3 yn 0. Graddiant yn 0. Nodiad arall. Os ni'n galw yn lle y yn haflu x i'r pŵer n, ni'n galw fe'n fx yn haflu x i'r pŵer n, ffwythiant x yn haflu x i'r pŵer n. Y differiad cyntaf, neu deilliad cyntaf, yw f dash. Ni'n differi f am y tro cyntaf yn ôl x, a felly ni'n cael n, y pŵer yn dod lawr, n, a tynnu 1 o'r pŵer x i'r pŵer n minus 1. Felly 3 ffordd o ddynodi differi. Enghreifftiau. Darganfyddwch dx ar gyfer pob un o'r rhain. Felly cofiwch, dx, y graddiant yn dod o hyd iddo, yw n x i'r pŵer n minus 1. Os dyw x i'r pŵer n gyda ni. Felly x i'r pŵer 7, mae dx hwnna, a mynd i ddod yn 7x i'r pŵer 6, tynnu 1. Mae 2 derm dyn ni yma, ni'n neud nhw ar wahân. Felly 3x i'r pŵer 6, mae'r 6 yn dod lawr i llosi, felly 18 x i'r pŵer 5, wy'n tynnu 1 wrth y pŵer. A mae minus 5x, mae x i'r pŵer 1 yn mynd i fynd yn x i'r pŵer 0, felly minus 5. X i'r pŵer minus 4, felly minus 4, y pŵer yn dod lawr, minus 4, x i'r pŵer minus 5 wedyn, a mae plus 8 a dim graddiant, felly mae hwnna'n 0. Felly dim ond minus 4 x i'r pŵer minus 5. Ffracsiwn dyn ni fel pŵer, felly yn haflu x i'r treian, mae'r treian yn dod lawr i llosi x, a ni'n tynnu 1 wrth y pŵer, felly ni'n mynd i gael minus 2 treian. So treian x i'r pŵer minus 2 treian. Ar un ola, yn haflu 12 x i'r pŵer minus cwarter. Mae'r pŵer yn dod lawr, felly minus 12 llosi cwarter yn minus 3. Tynnu 1 wrth y pŵer, a ni'n cael minus 5 dros 4. Pedwch yn gwneud 1 a chwarter, minus 5 dros 4 fel yr pŵer yn y fanna. Ymarfer i chi. Na'r differiad cyntaf ni angen, darganfyddwch dx ar gyfer bob un o'r canlynol. A ar mwyn i chi gael ateb y cwestiynau, daliwch y fideo yma, achos fi'n mynd i ddangos yr atebion
nawr. Checwch bod chi'n gallu cael yr una yn gywir ac i deall nhw. Ail differiad, neu ail ddeilliad, darganfyddwch di 2 gyda dx sgwar, yr ni'n differi dwy waith, felly d2x da dx sgwar ar gyfer bob un o'r canlynol. Felly yn haflu x i'r pŵer 7, felly yn haflu x i'r pŵer 7, felly dx yn mynd i fod yn haflu 7x i'r pŵer 6, differi eto, felly mae'r 6 yn dod lawr, a ni'n mynd i gael 42x i'r pŵer 5. Un yn llai eto. Llosud yr pŵer a tynnu 1 wrth y pŵer b. Yr un rai o'r ein ac o'r blaen. Felly yr differiad cyntaf yn mynd i fod yn 3 llosi 6, felly 18x i'r pŵer 5 a minus 5x yn diflannu. Ail differiad, felly 5 yn dod lawr i llosi, mae 90x tynnu 1 wrth y pŵer x i'r pŵer 4. Mae'r minus 5 y gysonyn, mae fe'n diflannu. C. Yn haflu x i'r minus 4 plus 8. Differiad cyntaf, minus 4x i'r minus 5. Ni'n adio 1, tynnu 1 wrth y pŵer, mae'r 8 yn diflannu. Differi eto, felly minus 4, llosi minus 5, yn plus 20, x tynnu 1 wrth y pŵer, yn mynd yn minus 6, x i'r pŵer minus 6. D. Yn haflu x i'r treian, felly differiad cyntaf, treian x i'r pŵer minus 2 treian, tynnu 1. Differi eto, llosud yr pŵer, felly minus 2 dros 9, x tynnu 1 wrth y pŵer, a minus 5 dros 3 tro yma. Tynnu 3 dros 3, felly minus 5 dros 3. Ar un ola, 10x i'r pŵer minus cwarter, mae'r minus cwarter yn dod lawr llosi 10, rhoi minus 3, x i'r pŵer minus 4 dros minus 5 dros 4. Differi eto, a ni'n cael minus 15, minus llosi minus yn mynd yn plus 15 dros 4, a tynnu 1 o'r pŵer, x i'r pŵer minus 9 dros 4 tro yma. Tynnu 1 yn meddwl, gan bod ni'n gweithio mewn ffracsiynau 4, tynnu 4 dros 4, felly mae'n mynd yn minus 9 dros 4. Ymarfer i chi, ail differi, felly chi moyn differi rhain ddwy waith. Daliwch y fideo i chi gael ateb y cwestiynau, triwch nhw gynta nawr cyn bod chi'n cario'r fideo ymlaen. Felly mae'r atebion yn dod nawr. Checwch bod chi'n gallu cael nhw'n gywir a bod chi'n deall y gwaith. Yr ail ddarn nawr, dod o hyd i hafaliad, tangiad i gromlen ar bwynt penodol. Felly, os ni'n dychmygu y gromlen yma gyda'r tangiad yn y pwynt x1, y1, a ni angen dod o hyd i hafaliad y tangiad yma. Felly, cam cynta, ni'n differi mwyn darganfod graddiant m ar y pwynt x1, y1. A ni'n gwybod bod y graddiant yn cael ei dynodi dy m neu dy dx. Felly, defnyddiwch cyfesurennau'r pwynt yn y fformwla ar gyfer y hafaliad llinell yn y ffurf naill ffurf yma neu'r ffurf yma. M, y graddiant, yw'r gwahaniaeth rhwng y dros y gwahaniaeth yn x, a defnyddio'r pwynt gyffredin x, y, neu ni'n gallu defnyddio fe yn y ffurf yma, y cyffredin minus x1 yn haflu x, m lliosi x minus x1. Hwn yw'r ffurf sy'n hawsau ddefnyddio. A wedyn lle roi fe nôl yn y ffurf y yn haflu mx plus c, os ni angen. Felly, enghraifft da. Darganfyddwch hafaliad y tangiad i'r gromlen y yn haflu 3x sgwar plus 6x minus 7, lle mae'r pwynt yn haflu, ar y pwynt lle mae x yn haflu 1. Felly, gynta, mae x yn haflu 1, mae angen yr y yn ni. Felly, gosod 1 ym mhob un o'r lle mae x, felly 3 lliosi 1
plus 1 disgwario plus 6 lluos 1 minus 7. A ni'n cael 3 plus 6, 9 minus 7 yn haflu 2. Felly mae cyfesurynau x ac y dyn ni yn mynd i fod yn 1 a 2. Dod o hyd i'r graddiant, hynny yw, ni angen differu. Felly differu 3x sgwar, ni'n dod ar pŵer lawr, ni'n mynd i gael 6x i'r pŵer 1. Differu'r 6x, mae x i'r pŵer 1, felly dyn ni'n mynd i fynd yn x i'r pŵer 0, felly plus 6, am yr minus 7 yn diflannu, does ganddo fe ddim graddiant. Felly gosod x yn haflu 1, felly mae 6 lluos 1 plus 6 yn dod yn 12. Felly yr graddiant yw 12. Ni'n dod i'r gwerthoedd yna yn yr hafaliad llinell yr un yma, y cyffredin minus y pwynt, felly y minus 2 yn haflu m, sef y graddiant, lluosi x cyffredin minus 1 y pwynt. Ail drefnu, felly y yn haflu 12x minus 12, a mynd ar minus 2 draw, mynd yn plus 2, felly y yn haflu 12x minus 10. Neu ni'n lle ysgrifennu fe yn y ffurf 12x minus y wedyn ni minus 10 yn haflu 0. Felly 2 ffordd o ysgrifennu hafaliad llinell. Ymarfer, i chi drial, dyliwch y fideo i ateb y cwestiwn yma, a mae un yn dod wedyn. Felly triwch hwn gynta, dyliwch y fideo, a triwch eich hunan, achos fi'n rhoi'r ateb mewn nawr. Checwch rhywna i weld bod chi wedi cael eich ateb chi, eich cais chi yn gywir. Enghraifft, ymarfer arall i chi yr un dull, dod o hyd i'r gwerth y cyfesurin y, differu a rhoi'r graddiant a'r pwyntiau mewn yn hafaliad llinell i gael hafaliad y tangiad. Dyliwch y fideo, triwch chi fe ma, achos mae'r ateb yn dod nawr. Checwch bod chi'n gallu cael yr atebion sy'n cael ei ddangos fyna a bod chi'n deall beth sy'n digwydd. Enghraifft B. Dargafyddwch cyfesurin x ar gyfer y pwynt ar y gromlin lle mae'r graddiant y gromlin yn 3. Felly maen nhw'n rhoi i chi tro yma bod y graddiant yn 3 a chi fod i ddod o hyd i'r cyfesurin x. So mae graddiant y gromlin yn 3, ni fod i ffind mas ble mae e'n 3. Felly graddiant yw'r differu, felly 2 pŵer, felly 2x i'r pŵer 1, a minus 1x i'r pŵer 0, felly minus 1. So 2x minus 1 yw'r graddiant. Ni'n gwybod bod y graddiant yn haflu 3. Ail drefnu hwnna, a ni'n cael bod x yn haflu 2. Mynd ar un draw, 4, rhannu dy 2, ni'n cael bod x yn haflu 2. Ymarfer i chi, i ddod o hyd i'r cyfesurin x am yr un cynta, a wedyn cyfesurynau yr x a'r y, mae'n rhoi chi beth yw'r graddiant a dewch chi o hyd i naill ai cyfesurin x yr un cynta neu'r x a'r y yn yr ail un. Dyliwch y fideo, triwch un o gynta, achos mae'r atebion yn dod nawr. Checwch bod chi'n gallu cael yr atebion a bod chi'n deall beth sydd wedi digwydd yma. Trydydd rhan. Dod o hyd i bwyntiau arhosol, cromlin a'i natur nhw, os ydyn nhw'n naill ai maximum neu minimum. Felly dyma gromlin, mae ganddo fe maximum ar y pwynt le mae'r graddiant yn 0, a pwynt ucha lle mae'r graddiant yn 0, yn y pwynt yn yr darn yma, gallwch chi fod yn cael maximum arall nes draw. Ond yn y pwynt yma, mae gyda ni maximum lle mae'r gromlin yn dod i bwynt ac yn ôl lawr, graddiant yn cynyddu, a wedyn mynd nôl lawr. Y pwynt minimum dyn ni yma, lle mae'r graddiant yn dod lawr, wedyn mae'n mynd i fyny, mae'n positif, felly mae pwynt minimum gyda ni yn y pwynt yma. Ar unrhyw bwynt arhosol, naill ai maximum neu minimum, mae yna bwyntiau arhosol eraill, ond yn y cyflwyniad yma,
ni dim ond y diddordeb yn maximum neu minimum, mae'r graddiant yn 0. Hynny yw, mae'r graddiant yn fflat. Mae'r graddiant dy dx sy'n dynodi'r graddiant yn 0 yn y maximum ac yn y pwynt minimum. Felly natur, os yw'r pwynt maximum yn llai na 0, os yw ail differiad y pwynt maximum yn llai na 0, hynny yw negatif, mae gyda ni bwynt maximum. Hynny yw, beth sy'n digwydd yw, mae'r graddiant yn cynyddu, mae fe'n 0 a wedyn mae fe'n lleihau. Felly mae fe'n mynd o positif i 0 i negatif. Felly mae graddiant y graddiant yn dod lawr. Felly mae fe'n uchel, mae fe'n llai, mae graddiant yn positif uchel, positif llai, 0, negatif uchel, negatif yn uwch. Felly mae y graddiant yn dod lawr. Felly os yw'r ail differiant yn llai na 0, mae gyda ni maximum. Ac os yw graddiant yn positif, mae gyda ni bwynt minimum. Hynny yw, mae graddiant yn negatif, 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 llai negatif, 0, positif, positif. So mae graddiant yn cynyddu. Felly os yw graddiant, hynny yw, yr ail differiant yn positif, mae gyda ni minimum. So mae eisiau chi gofio'r hynna, mae hynna'n bwysig. Enghraifft, i chi gael gweld hyn yn digwydd, darganfyddwch cyfysur yna'r pwynt yr hosol ar gyfer y gromlin yn haflu 3x sgwar plus 24x plus 7 a darganfyddwch ein natur. Felly ddod o hyd i'r pwynt yr hosol, mae rhaid ni differu, felly differu'r hafaliad, ni'n cael 2 lluosi 3 mynd yn 6 x i'r pŵer 1 plus 24 x i'r pŵer 0 plus dim byd. Felly 6x plus 24. Gosod hwnna'n haflu 0. Felly 6x plus 24 yn 0. Achos bod gan y pwyntiau'r hosol graddiant 0. Datrys hwn a ni'n gweld bod x yn gorfod fod minus 4. Mynd â 24 draw, mynd â minus 24. Rhannu dy 6, mae x yn minus 4. Felly mae gyda ni bwynt ar hosol pan mae x yn minus 4. Cyfesurin y hwnna, byddwn ni'n dod i fe nôl yn yr un cynta i ddod o hyd i'r cyfesurin y. Felly 3 lluosi minus 4 disgwyrio, plus 24 lluosi minus 4 plus 7. Mae 3 lluosi 16 minus wedyn 24 lluosi 4 plus 7 a ni'n cael minus 41. Felly mae gwerth y cyfesurin y yn minus 41. Felly cyfesur yna'r pwynt ar hosol yw minus 4 minus 41. Dyna cyfesur yna'r pwynt ar hosol. Darganfyddwch ein natur, felly mae angen ail differu, felly differu'r differiad gyntaf. Felly mae ni'n cael dim ond 6 x i'r pŵer 0 a 0 fyna, felly dim ond 6. Mae 6 yn positif, felly mae gyda ni bwynt minimum yn minus 4 minus 41. Ymarfer i chi drio, daliwch y fideo i ateb y gwestiynau, darganfyddwch cyfesur yna'r pwynt ar hosol ar gyfer y gromlin yma a darganfyddwch ein natur. Felly un i chi wneud ar un arall, cyfesur yna'r pwynt ar hosol ar gyfer y gromlin yma a darganfyddwch ein natur. Felly daliwch y fideo i chi drial rhain cyn bod fi'n dangos yr atebion ac mae'r atebion yn dod nawr. Checwch bod chi'n gallu wneud rhain a'i deall nhw cyn mynd mlaen. Enghraifft D. Darganfyddwch cyfesur yna a natur bob pwynt ar hosol ar gyfer y gromlin yn haflu 2x cubed minus 6x plus 5. Wel, os dwi'n hafaliad cubig, bydd gyda fe 2 bwynt ar hosol, neu 2 bwynt ar hosol. Felly, ni'n angen differu gyntaf, felly 2 lluosi 3 yn 6x i'r pŵer 2.
a minus 6x i'r pŵer 0 a mae plus 5 y diflannu. Gosod hyn yn haflu 0, felly 6x sgwar minus 6 yn haflu 0, a'i datrys i ddarganfod x. Felly 6x sgwar yn haflu 0, ni'n gallu rannu dy 6, felly x sgwar minus 1 yn haflu 0. Mae hwnna'n gallu ffactorio. Neu chi'n gallu mynd ar un draw, ond mae eisiau cofio, os chi'n cymryd 2 isradd, mae eisiau plus neu minus 1. Na i lle ffactorio fe, ac mae gwahaniaeth rhwng 2 sgwad y chi. Felly x plus 1, x minus 1. Na i mynd ar un draw a cymryd 2 isradd, a cofio os chi'n cymryd 2 isradd, mae angen plus neu minus 1. Felly mae 2 bwynt arhosol dyn ni, 1 gyda cyfesuron x yn plus 1, a 1 gyda cyfesuron x yn minus 1. Darganfod cyfesuron y gan amnewid yr x mewn yr hafaliad gwreiddiol. Felly ar gyfer yr 1, ni'n dod i 2 lluos i 1 di ciwbo, minus 6 lluos i 1, plus 5, felly mae 2, 1 di ciwbo'n 1, 2, minus 6, plus 5 yn rhoi 1 i ni, felly mae y ar gyfer yr un gynta'n 1, cyfesur yna'r pwynt arhosol cyntaf yw 1, 1. Yr ail bwynt, x yn haflu minus 1, minus 1 di ciwbo'n minus 1, felly minus 2 gyda ni, plus 6, plus 5 yn haflu 9, felly mae'r y yna yn haflu 9. Ar ail bwynt arhosol yw minus 1, 9. 2 bwynt arhosol, eisiau dod o hyd i natur rhain, mae eisiau differu eto, felly ni angen differu hwn, yr hafaliad yma eto, felly ni'n mynd i gael 12x i'r pŵer 1, a mae'r minus 6 yn diflannu, felly 12x yw'r ail differiad. Ni'n gosod yr x mewn yn hwn, felly ni'n gosod yr 1 mewn, yn lle'r x yn y ail differiad, felly 12 lluos i 1 yn 12 sy'n fwy na 1, felly mae'r pwynt 1, 1 yn minimum. Gosod y minus 1 yn yr ail differiad, a ni'n cael minus 12 sy'n llai na 0, felly mae'r pwynt minus 1 naw yn maximum. Ymarfer i chi, mae 2 yma, daliwch y fideo i chi ateb y cwestiynau. Dewch chi o hyd i bob cyfesurynau a natur bob pwynt arhosol ar gyfer y gromlin. Yma, deliwch y fideo ateb yn dod nawr. Checwch bod chi'n gallu neud rhain ac i deall nhw. Am yr ailun, a deliwch y fideo eto. Hafaliad cubic yw hwn, felly 2 bwynt arhosol. Atebion yn dod nawr. Checwch bod chi'n gallu cael yr atebion i weithio mas a bod chi'n hapus gyda dod o hyd i bwyntiau maximum a minimum. Y darn ola, differu o egwyddorion sylfaenol. Mae hwn yn mynd i esbonio i chi pam i ni wneud y reolau ar gyfer differu. Os ni'n differu x y pŵer n, pam i ni'n defnyddio n x y pŵer n minus 1. Felly, os yw y yn haflu x sgwar, pam bod y graddiant yn 2x? Na beth oedd y cwestiwn ydyn ni ar y dechrau. Felly, os ni'n creu cord yn y pwynt A, sy'n pwynt cyffredin, x, y, a pwynt B, lle ni di addo darn bach o x, delta x, a darn bach o y, delta y. Felly, os ni'n creu triongl, ongl sgwar fyna, mae'r ochrau, mae'r gwahaniaeth yn y yn delta y, a mae'r gwahaniaeth yn x yn delta x. Graddiant y cord, felly, yw delta y dros delta x. Gwahaniaeth yn y rhannu gwahaniaeth yn x. Os da hafaliad y gromlin yw y yn haflu x sgwar, ar y pwynt B bydd, pwynt yma, bydd y, sef y plus delta x, yn hafel i'r x, sef x plus delta x, i gyd i sgwario. Sgwario hwnna, a ni'n cael x sgwar
plus 2 waith y canol, 2 x delta x, a y term ola wedi sgwario, delta x. Un term yw na, nege delta lluosi x. Delta x yw darn bach o x. Nodiant ar gyfer darn bach o x. Felly, os mae yn hafel i x sgwar, gallwn ni dynnu hwn o'r hafaliad uchod. Felly, yn goch plus delta x yn hafel i x sgwar yn goch plus 2x delta x plus delta x i sgwario. Llwn ni tynnu a x sgwar wrth y bob ochr achos maen nhw'n hafal. Felly mae'n gadael ni dy delta x yn hafel i 2x delta x plus delta x i sgwario. Rhannu gyda delta x achos dyna'r graddiant. Felly delta y rhannu delta x yn hafel i'r ochr dde rhannu delta x. Gwahanu'r una a ni'n gallu rhannu ni'n gallu cael 2x bydd ar ôl ar y term cynta a 1 delta x bydd ar ôl ar yr ail un. Felly dyna beth sydd gyda ni. Ond os mae delta x yn mynd yn llai a llai a llai yn dod tuag at 0, fel mae delta x yn tueddu at 0, bydd y cord a b yn tueddu at tangiad, fel mae'r un yn dod i gyffwrdd â'i gilydd, y pwynt yn dod i gyffwrdd y pwynt A, mae'r cod yn tueddu at dangiad y gromlin ar y pwynt A. Felly, mae graddiant y cord yn tueddu at graddiant y tangiad ar y pwynt A. Yn fathemategol, i ni'n dweud, mae dy dx yw terfan, fel mae delta x yn mynd at 0, y mynegiad delta y rhannu delta x. Felly, fel mae y delta y delta x, fel mae delta x yn mynd at 0, ni'n colli'r delta x ar y diwedd a 2x sydd gyda ni ar ôl. Felly, dy dx yw terfan delta y dros delta x, fel mae delta x yn mynd tuag at 0, a ni'n cael 2x. Os yw yn hafel i 3x sgwar minus 5, darganfyddwch dy dx o egwyddorion sylfaenol. Felly, egwyddorion sylfaenol, cofiwch ni'n gael hwn. Felly, y plus delta y yn hafel i 3 x plus delta x wedi sgwario minus 5. Sgwario'r bracet, felly x sgwar plus 2x delta x plus delta x wedi sgwario 2 waith y canol minus y 5. Lluosi dy 3, felly mae 3x sgwar plus 6x delta x plus 3 delta x wedi sgwario minus 5. Tynnu mas yr hafaliad gwreiddiol, felly y yn hafel i 3x sgwar minus 5, felly mae y yn hafel i 3x sgwar minus 5, felly ni'n gallu tynnu hwnna o bob ochr, a mae gyda ni delta y yn hafel i 6x delta x plus 3 delta x i sgwario. Rhannu dy delta x, felly ar ochr dde, yn mynd i fynd yn 6x plus 3 delta x. Wedyn, yr rhan pwyaf pwysig, dy dx, sef yr nodiant am y graddiant, yw terfan delta y dros delta x, fel mae delta x yn mynd i 0, delta x yn mynd i 0, gadael ni dy 6x. Ymarfer i chi drio, os yw x sgwar yn hafel i x sgwar plus 4x plus 3, darganfyddwch o egwyddorion sylfaenol na mae rhaid i chi ddilyn y patron achos mae cwestiwn yn mynd i ofyn yn yr holiad a mae sawl marc dych chi am gwestiwn o'r fath. Bydd chi ddim yn cael y marcio os chi'n neud e'r ffordd byr. Mae rhaid wneud e'r ffordd hir. Felly deliwch y fideo chi gweld os chi'n gallu wneud hwn o egwyddorion sylfaenol. Ateb yn dilyn nawr. Triwch gweld os chi'n gallu dilyn hwn a bod chi'n gallu gweld beth sy'n digwydd fel bod chi'n deall yr dull o greu o differi o egwyddorion sylfaenol. Os dwi'n gweud egwyddorion sylfaenol, mae rhaid dilyn patron fel hwn. Ail ymarfer i chi, x sgwar minus x, yn hafel i x sgwar minus x,
o egwyddorion sylfaenol. Triwch chi hwn, ateb yn dilyn nawr. Bwysig bod chi'n creu bob cam o'r dull yma. A dyna ddiwedd y cyflwyniad ar differi gyda calculus.